हरे कृष्णा। सुंदरम प्रभु। आम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति स पदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरुं श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरुवैष्णवांश्च श्रीरूपं सागरजातं सहगणा रघुनाथं वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजना सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादान ललिता श्री विशाखावितं नमो विष्णुपादाय कृष्ण विष्णाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी नित्यानंद नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणी निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणी नमो महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्ण कृष्ण चैतन्य नामने गौरतिशे नमो। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यो एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। Even in the Upanishad, Shruti mantras, it is said, Saha Aikshata. Lord looked at the spiritual world with his glance, and Saha Asrijata. Srijata means to create. He created the material worlds. Saha Aikshata. He glanced at spiritual world, picked up the jivas, and put them in the material world when they wanted to be independent. So his eyes are so mighty, so powerful. He can just pick up the jivas from there and put here simply by a glance. Can you imagine? Similarly, Lord Rama glanced at the ocean. से वर्तमान से कहते जो कृष्ण केमती से ये करती जीव को सृष्टि करती पृथ्वी रे से प्रथमे स्पिरिचुअल आध्यात्मिक जगत को से ये करती अना चाहती चाहती सारा परे से उस तापरे कौन करती ना से ये जगत रे भौतिक जगत रे से पुणी सृष्टि करती चाहानी बहुत पावरफुल अच्छी से भाव से कहते जे आपण राम राम रामायण अच्छी राम विषय से वर्तमान कहते of Indian Ocean, and the whole ocean boiled like hot water, isn't it? All the aquatics were trembling. You know, at that time Samudra Devata came running to Ram, begging for his mercy and protection of all the aquatics and everything. So he कहते रामायण राम थे राम समुद्र को क्रॉस करके अनुमति नापी चाहूले से अनुमति नापी क्रॉस करके जावाई लंका चाहूले से ये से समुद्र जो देवता से ये दौन अनुमति नहीं दौन से समुद्र को से ये करते चाहिए से समय तीक्ष्ण दृष्टिपात करते कौन होता समुद्र पानी सब पूरा ये फुटी जाता पानी फुटिला तार जिते सब जीव जंतु थे सब सब पूरा ये कष्ट पाइले से समय कष्ट पाई देखिकी जो समुद्र देवता थे संगे संगे से बाहर ये आसिकी आश्रय नहीं रामकर आश्रय नापर से पुणी से राम सेतु बांधिकी से समुद्र को पार करथिले। See, his glance can produce boiling water, and his glance can mercifully save the dead covered boys also. Both work it can do. His glance can do, and he can transfer the jivas from spiritual to material situation. So powerful he is. You can see that. His eyes glance is so powerful. So he can do. भगवान तीक्ष्ण दृष्टिपात करते ना से बहुत किसी सब करे से आपण भगवान तीक्ष्ण दृष्टिपात करले आपणकर आध्यात्मिक जगत रे जो जीव अछि से भौतिक जगत रे पळे आसे सेतमे आपणकर
ଯେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କର ଆପଣଙ୍କର କୃଷ୍ଣଙ୍କ ବୃନ୍ଦାବନ ପାଷ୍ଟ ଟାଇମର ଇଏ ଲୀଳାର ସେତେବେଳେ କଣ ହେଇଥିଲା ନା ସେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କର କୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଳେ ଚାହିଁ ଯାଇଥିଲେ ସବୁ ଇଏ ଗୋପ ମାନେ ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗମାନେ ସବୁ ଇଏ ଯାଇଥିଲେ ଅନକନସିୟସ୍ ମାନେ ଅଚେତ ହେଇଯାଇଥିଲେ ପୁଣି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ସେ କୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଳେ ଦୃଷ୍ଟିପାତ କରିଥିଲେ ସେ ସମୟରେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ସେ ତାଙ୍କ ଇଏକୁ ନର୍ମାଲ ଲାଇଫକୁ ସେ ପୁଣି ଆଉଥରେ ପଳେଇ ଆସିଥିଲେ ତାଙ୍କର ସାଙ୍ଗମାନେ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଯେ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ରାମଚନ୍ଦ୍ର ଯେତେବେଳେ ସମୁଦ୍ରକୁ ସେ ଇଏ କରିଥିଲେ ତୀକ୍ଷ୍ଣ ଦୃଷ୍ଟିପାତ କରିଥିଲେ ସେଇ ସମୟରେ ସେ ବୈରୀନ୍ ହେଇଥିଲା ସେ ସମୁଦ୍ର Yeah, so many things with his glance. Now I told you about the lotus feet. I told you about the hands. I told you about his glance. And what is the power of his navel? From his navel comes the lotus flower in which Brahma is born. Is there any man in this world who can create a lotus from his navel and produce a four-headed child like what Lord could do? That is his magic. That is his miracle. ସେ କହିଲେ ଦେଖ ଆମେ ଡିସ୍କସନ କଲେ ତାଙ୍କର ଲୋଟସ୍ ଫିଟ୍ର ତାଙ୍କର ପଦକମଳରେ କେତେ ପାୱାରଫୁଲ ତାର ହାତ କେତେ ପାୱାରଫୁଲ ବର୍ତ୍ତମାନ ଡିସ୍କସନ କରୁଥିଲେ ତାଙ୍କର ତୀକ୍ଷ୍ଣ ଦୃଷ୍ଟିପାତ ବି କେତେ ପାୱାରଫୁଲ ତାପରେ ସେ କହିଲେ ଯେ ପୁଣି ତାଙ୍କର ଦେଖ ନେଭେଲ ଜାଣିଛ ଆମକୁ ନାଭିର କେତେ ପାୱାରଫୁଲ ସେ କହୁଛନ୍ତି ନାଭିର କଣ ପାୱାରଫୁଲ ହଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଭଗବାନଙ୍କର ନାଭିର ହିଁ ପଦ୍ମ କମଳ ଇଏ କମଳ ପଦ୍ମ ବାହାରିଥାଏ ଆଉ ପଦ୍ମର ସେଇଠୁ କିଏ ବାହାରେ ବ୍ରହ୍ମା ସେଇଠୁ ବାହାରିଥାନ୍ତି ଭଗବାନଙ୍କ ନାଭି କମଳରୁ ପଦ୍ମ ଦ୍ଵାରା ସେ ପଦ୍ମ ଇଏ ତାପରେ ସେ ଭଗବାନ ଇଏ ବ୍ରହ୍ମା ଜନ୍ମ ସୃଷ୍ଟି ବ୍ରହ୍ମା ଜନ୍ମ ନିଅନ୍ତି So one thing we should know, the Lord's body is completely spiritual and it has got many achintya shaktis. We should have a firm faith in it. And Lord is divine, He is pure. Not only that, Krishna as a small baby, was picked up by Putana, who breastfed him milk from her breast, but smearing the breast with poison. Although he was a small baby, on the spot he didn't die. Rather, he sucked the milk along with the poison, and he sucked her life air also. And that Putana ran out of the Nanda Bhavan into the field where there was a Kamsa's garden, and she screamed loudly. Sa mancha mancha alameti pravashini. She said, "Hey, leave me, child, dangerous child. I never thought such a small child can be so dangerous and disastrous." But he was not leaving her. He was still in the breast only. So she lied down in Kamsa's forest in 12 miles long. Her belly was like a dried up lake. Her two breasts were like two mountain stones. And her two legs were like two big bridges. And she screamed loudly. So you can imagine, Rakshasi means she showed her Gora Rupam. Must be stinking body when she died. Whereas when Krishna's two lips touched her body, her whole body was rendered fragrant. When they cut her body to pieces and they burned it, like agarbatti smoke comes, like that it came. So this is the power of Krishna's fragrance. So he has Saurabhya. ଆଉ ଗୋଟେ ସେ କୃଷ୍ଣର ତାର ଆଉ ଜଣେ ଯୋଉ ଲୀଳାର ସେ କହିବା ପାଇଁ ଯାଉଛନ୍ତି କେତେ ପାୱାରଫୁଲ ସିଏ କହୁଛନ୍ତି କେତେ ଶକ୍ତିଶାଳୀ ତାଙ୍କର ଇଏ ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଳେ ଛୋଟ ଥିଲା ସେଇ ସମୟରେ ପୁତନା ରାକ୍ଷସୀ ଆସିଥିଲା ଇଏ କରିବା ପାଇଁ ସ୍ତନପାନ କରିବା ପାଇଁ ଆସିଥିଲା ସେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣ କଣ କଲେ ନା ସେ ବିଷ ଲଗେଇକି ସ୍ତନପାନ କରିବା ପାଇଁ ଆସୁଥିଲା କୃଷ୍ଣ କଣ କଲେ ସେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ମାରିବା ପାଇଁ ସେ ଆସିଥିଲା ପୁତନା ରାକ୍ଷସୀ ସେଇ ସମୟରେ କଣ କଲେ ନା ଆପଣ କୃଷ୍ଣ କଣ କଲେ ନା ସିଏ ସ୍ତନପାନ କଲା ତାପରେ ତା ଇଏକୁ ବି ଆପଣଙ୍କର ରାକ୍ଷସୀ ଥିଲା ପୁତନା ରାକ୍ଷସୀକୁ ବି ମାରିଦେଲା ଆଉ ପୁତନା ରାକ୍ଷସୀକୁ ମାରିଦେଲା ପରେ ସେ କଣ କଲେ ନା ପୁତନା ରାକ୍ଷସୀ ତାଙ୍କ ଘରୁ ନନ୍ଦ ବାବାଙ୍କ ଘରୁ ବାହାରିକି ଆସିଥିଲେ ବାହାରିକି ଆସିକି ଯେତେବେଳେ ପୁରା ଧାଇଁକି ପୁରା ଜଙ୍ଗଲକୁ ଯାଇଥିଲେ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଯିବା ସମୟରେ ବି ତଥାପି କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କର ସ୍ତନରେ ଆପଣଙ୍କର ମୁହଁ ଛାଡି ନଥିଲେ ତାପରେ ପୁରା ପୁତନା ରାକ୍ଷସୀ ମରିଗଲା ପରେ ଯାଇକି ସେ ଛାଡିଥିଲେ ସ୍ତନରୁ ମୁହଁ ଛାଡିଥିଲେ ଆଉ ତାପରେ ଯେତେବେଳେ କଣ ପୁତନା ରାକ୍ଷସୀ ଯଦି ଆପଣ ଭାଗବତମ ପଢିବେ ବହୁତ ମାନେ ଆପଣ ପୁତନା ରାକ୍ଷସୀ ଯଦି କହିବେ ଆପଣଙ୍କର ତାର ସ୍ତନ ଗୁଡା ତା ବିସ୍ତୃତ ବିବରଣୀ ସବୁ କରାଯାଇଛି
ଯେ ତାର ଆପଣଙ୍କର ପେଟର କରାହେଇଛି ଯେ ପେଟକୁ କେମିତି କାହା ଭଳିଆ ତୁଳନା କରାଯାଇଛି ଯେ ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କର ଶୁଖିଲା ହ୍ରଦ ଭଳିଆ ଦେଖାଏ, ତୁଳନା କରାଯାଇଛି। ତା ସ୍ତନକୁ ତୁଳନା କରାଯାଇଛି ଦୁଇଟା ପାହାଡ ଭଳିଆ କରାଯାଇଛି। ତାର ଗୋଡକୁ ଆପଣଙ୍କର ଇଏ କରେ ବ୍ରିଜ, ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କର ବ୍ରିଜ ଆପଣଙ୍କ କୁହନ୍ତି ଯେ ଆପଣଙ୍କର ବ୍ରିଜ ଭଳିଆ ଆପଣଙ୍କର କରାହେଇଛି। ସେଇଭଳିଆ ଭାବରେ ବହୁତ ବିସ୍ତୃତ ବିବରଣ କରାହେଇଛି। ଯେ ଆପଣ ଦେଖିବେ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି ରାକ୍ଷସୀ ଯିବେ ତାଙ୍କର ବହୁତ ମାନେ ସେମାନେ ପରିଷ୍କାର ପରିଚ୍ଛନ୍ନ ନୁହନ୍ତି। ଆଉ କିନ୍ତୁ ଆପଣ ସେମାନେ ଯେତେବେଳେ ମରିଗଲା ପରେ ଯେତେବେଳେ ତାର ଦେହକୁ ଆପଣ ଜଳେଇ ଦେଲେ ସେ ସମୟରେ ବହୁତ ଅଗୁରୁ ଭଳିଆ ବହୁତ ବାସ୍ନା ହଉଥିଲା। କାହିଁକି ନା କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କର ଟଚ୍ କରିଥିଲେ, ତାଙ୍କ ଦୁଇଟା ଲିପ୍ସ ସ୍ତନର ଇଏ କରିଥିବାରୁ, ସ୍ପର୍ଶ କରିଥିବାରୁ ସେ ତାଙ୍କର ତାଙ୍କ ଶରୀର ଟା ପୁରା ଆପଣଙ୍କର ଇଏ ହେଇଗଲା, ସ୍ପିରିଚୁଆଲ ହେଇଗଲା, ତାପରେ ଆପଣ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ହେଇଗଲା। ସେଇଥିପାଇଁ ଆପଣ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କର ପୁତନାରେ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କ ଦେହରେ ଯେତେବେଳେ ମାଂସ କାଟିକି ତାଙ୍କୁ ଜଳଉଥିଲେ ସେ ସମୟରେ ବହୁତ ଅଗୁରୁ ଟାଇପ ର ବାସ୍ନା ଆସୁଥିଲା। So, and in the same manner, you can understand in this world when a cuckoo coos, coo, coo, huh? Coo. So when you hear the sound, you can think, oh, if cuckoo can be so sweet, which is a creation of Krishna, how much his voice must be sweet? You can understand. In this way, one can understand everything about him is sweet. Everything about him is great. So, and with the different powers that he has in his body, which is not available for a common man. And some people say that, okay, he was like a big yogi. No, he's not a yogi. He's Yogeshwar. Yogeshwar means all the yogis have to go and beg from Krishna, please give us some siddhis. Anima, Mahima, Lagima, Prapti, Ishita, Vashita, Kamo, Shaita and all that. Amongst the yogis, the best yogi is Shiva. So Shiva is called Yogeshwar and Krishna is called Yogeshwar. He is master of Shiva also. All the yogis surrender at Krishna's lotus feet. Yatra Yogeshwara Krishna, Yatra Partho Dhanurdhara, we say. So Krishna can make his body lighter than the lightest, heavier than the heaviest. He can do everything because he is the source of all the siddhis also. So in this way, he is capable of avoiding any siddhis. He can capable of. ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ କହିବା ପାଇଁ ଯାଉଛନ୍ତି। ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର କୃଷ୍ଣକୁ କୁହନ୍ତି, ବହୁତ ଲୋକ କୁହନ୍ତି ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋଟେ ଇଏ ମାନେ କଣ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ମାନେ ପ୍ରଭାବଶାଳୀ ଲୋକ ନା, ପ୍ରଭାବଶାଳୀ ନୁହେଁ ସେ, କୃଷ୍ଣ ହଉଛନ୍ତି ଭଗବାନ। ଆଉ ସେ କହୁଛନ୍ତି କେତେ ଲୋକ ଆଉଥରେ କଣ ଭାବନ୍ତି ଯେ ସେମାନେ ଯେ କୃଷ୍ଣ ଜଣେ ଯୋଗୀ। ନା, ଯୋଗୀ ନୁହେଁ, ସେ ହଉଛନ୍ତି ଯୋଗେଶ୍ଵର। ଯୋଉମାନେ ଯୋଗୀ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ପୁରା ସବୁ ଇଏ ଅଛି, ତାଙ୍କର ଠୁ ବଡ ସବୁ ଯୋଗେଶ୍ଵର। ଯତ୍ର ଯୋଗେଶ୍ଵର ପାର୍ଥ ଯୋଗେଶ୍ଵର କୃଷ୍ଣ। ଆପଣଙ୍କର ଭଗବତ ଗୀତାର ଲାଷ୍ଟ ଭର୍ସ ଯୋଉଟା ଅଛି ସେଟା ଆପଣଙ୍କର ଇଏ ଅଛି। ତ ଆପଣଙ୍କର ଏଠି ସେ କହୁଛନ୍ତି ନା କୃଷ୍ଣ ହଉଛନ୍ତି ଭଗବାନ। Avoiding mukti, is capable of avoiding bhukti, material pleasures in this world, either here or in heaven. What is that thing which he cannot give? He can give everything to his devotees also. So somebody has a question, Prabhuji, if I want some material pleasures, can I go to Krishna? Krishna says, and Srimad Bhagavatam, Satyam tishatyartitamartito nrinam naivartado yat punarartitayatah Swayam vidatte bhajatam anichatam ichchapidanam nijapada pallavam. It is said, yes, Supreme Lord Krishna also gives material benedictions to his devotees. But how he gives? Once you go to him for a material benediction, you get it. You will never ever ask him for any more material benedictions. Dhruva went to ask for one kingdom. After that, he never asked for any material benediction. ସେ କହୁଛନ୍ତି ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ସେ ମୁକ୍ତି ବିଷୟରେ ବି ସେ କହୁଥିଲେ। ମୁକ୍ତି ଭିତରେ ସେ କହୁଥିଲେ ଆପଣ ବହୁତ ସାରା ଅନିମା, ଲଘିମା, ଯୋଉ ସବୁ ସୃଷ୍ଟି ବହୁତ ସାରା ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଅଛି ନା, ସେ ତାଙ୍କର ବି ସେ ତାଙ୍କର ମାଷ୍ଟର ଅଛନ୍ତି। ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ସେ ଦିଅନ୍ତି ଭୁକ୍ତି ମୁକ୍ତି, ସେ ଯାହା ସବୁ ଆପଣ କହିବେ ସେ ବି ସେ ତାହା ସବୁ ପ୍ରଦାନ କରିଥାନ୍ତି।
भुक्ति मुक्ति तापर आपनकर ये ध्रुव महाराज जो भी सब ये प्रार्थना करथिले से ताको ये करिया पई से सब ही देथिले Why? Because along with the middle benediction, Krishna gives the honey of his lotus sweet, by drinking which one becomes so delighted and so satisfied that one will not ask for any more middle benedictions. One becomes a pure devotee by that. Like that it is said in the Bhagavatam. He gives bhakti for the devotees. And once you get the bhakti, से कहना से जो भक्त मान को भाई से सबले से भक्ति दियंती से अन्य किसी आपनकर डिजायर को से भक्त मान को से आपन इच्छा को से पूर्ण करंती से सबले ये आपनकर भक्त मान को सबले से भक्ति प्रदान करि थांती then you possess Krishna only. Then what more you want? If you have Krishna, Krishna can provide anything. So one should know in this way, by knowing about the position of the Lord, His greatness and our insignificance. So for us to know our insignificance, what we have to do? We have to hear about Kala, effect of karma, effect of three gunas. कृष्ण सब कुछ ये कर दियंती आपण जतले भक्ति करिवे ना से सब आपन को प्रोवाइड आपन को सब प्रदान कर दियंती से समय से आपन को कोन ये जानिया पय पड़िबो ना आपनकर कृष्ण होचे आपनकर भगवान मु आपनकर ये कृष्णकर दास अटे how powerful they are in this world, and the effect of Trivida Tap in this world, effect of the 6 whips in our life. Like 6 whips are Kshat, Pipasa, Shoka, Moha, and Jara, Mrityu. Old age and death, lamentation and illusion, and hunger and thirst. We are all whipped by these 6 things in this world. And we have 6 anarthas in our mind: Kama, Krodha, Mada, Lobha, Moha, Matsarya. All these things. Kama, Krodha, Lobha, Mada, Moha, Matsarya. So these 6 are our 6 impurities in our mind, which we are struggling with also. Internally we have these 6 impurities, and externally we are being whipped by those 6. And there's also Trivida Tapa, Adi Admika, Adi Bhautika, Adi Daivika. Then there are also 4-fold problems of life, which is Janma, Mrityu, Jara, Vyadi in this world, and they are also troubling us in this world. And not only that, in front of Maya we are very tiny. Just like if a small baby is lying on the road, a big elephant comes and lifts his feet. What can the baby do? Baby doesn't even know how to sit or how to even turn around. It's a newborn tender baby. So Maya is like an elephant and we are tiny like a baby. But Krishna gives hope and assurance for us that if you surrender to me, Maya cannot touch you. Mameve prapadyante, Maya me tam tarantite. And we have to see how हम वरदान से कहते केते हम भगवान केते पावरफुल से विषय से शक्तिशाली से विषय से कहते तो आपन केते भगवान को आपन को डरिवे केमती ये करिवे केमती माने आपन जो आपनकर से जे आपनकर त्रिताप अछि आपन आदि आदि भौतिक आध्यात्मिक आदि दैविक अछि से द्वारा ही हमें बहुत दुख कष्ट पाए था आपनकर 6 टाइप रो होई जते व्हिप्स जे आपनकर कहते आपनकर एटा कोन अछि ना आपनकर सेटा भोक लागिबो तापर आपनकर शोष लागिबो तापर आपनकर जन्म अछि मृत्यु अछि तापर लामेंटेशन अछि ग्रीड एमती 6 प्रकार अछि तापर आउट 6 प्रकार अनर्थ अछि जे लोभ मोह मद मात्सर्य एडा सब आपनकर 6 प्रकार अछि और 4 प्रकार आपन कोन दुख अछि जन्म मृत्यु जरा व्याधि ए द्वारा आपनकर हमें ये भौतिक शरीर अपन बहुत दुख कष्ट पाई था ये जरे अपन जानिबे जे कृष्ण ही आपनकर ये भौतिक जगत रो ही हमन को ये उद्धार करिवे जरे आपन से विषय जरे अपन कृष्ण को जरे आश्रय नेबे ताने अपन ही अपन ये भौतिक जगत रो अपन पार होई परिवे जरे अपन एजे जानि कि अपन जानि कि अपन भक्ति करिवे बहुत जल्दी अग्रसर भक्ति रे insignificant we are. This corona period, many countries are trying to open and then they are closing again, lockdown again. Why?
Modern man with all his advancement in science and technology and medicine cannot, work against Durga Mata, Durga Devi. What will they do with cyclones and tornadoes and with earthquakes and tsunamis, floods, and this kind of pandemic? So we are insignificant. So we have to know how tiny I am. I am a tiny jiva, not the ultimate Lord. We have to know our position. And we have to know Krishna's greatness as well as his sweetness. ସେ କହୁଛନ୍ତି ଆମକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଗୋଟିଏ କୃଷ୍ଣର ଗ୍ରେଟନେସ୍ ଆପଣଙ୍କର କଣ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ମହାନତା और ଆପଣ ସ୍ୱିଟନେସ୍ ମାନେ ମଧୁରତା ଜାଣିବାକୁ ପଡିଥିବ ତ କୃଷ୍ଣର ଆମେ ସିନା ଜାଣିଲେ ମଧୁରତା और उनको ତାଙ୍କର ଇଏ ମହାନତା ତା ସାଙ୍ଗରେ ଜୀବ ମାନେ ଆମେ ଆମର କଣ ଆପଣଙ୍କର ଇନିସିଏଣ୍ଟ ଆମେ କେତେ ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ ନିଚ ଆପଣଙ୍କର କେତେ ଆମେ ଛୋଟ ଜୀବ ଆମକୁ ବି ଜାଣିବା ପାଇଁ ପଡିବ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ କହୁଥିଲେ ଯେ ଲାଷ୍ଟ ଇୟର ଆପଣଙ୍କର କରୋନା ହେଲା ବହୁତ ସାରା ଲୋକ ଆପଣଙ୍କର ଇଏ ବହୁତ ସାରା ତାଙ୍କର ଦେଶ ଆପଣଙ୍କର ଖୋଲି ଦଉଥିଲା ଲକଡାଉନ ଖୋଲି ଦଉଥିଲା ପୁଣି ଆଉଥରେ ସେ ଲକଡାଉନ ପୁଣି ଆଉଥରେ ଇଏ କରିଥିଲେ ତାଙ୍କୁ ପୁଣି ଆଉଥରେ ବନ୍ଦ କରିଦେଲେ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆମକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ଯେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଆମେ ଛୋଟ ଜୀବ ଆମେ କେତେ ଆପଣଙ୍କର ନିଚରେ ଅଛେ ଆପଣ ତଳେ ଅଛେ କୃଷ୍ଣର ସେଇ ସମୟରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେ ମହାନତା ଆପଣ ଜାଣିପାରିବେ ମହାନତା ମଧୁରତା ଜାଣିପାରିଲେ ଆମେ ଆମର ନିଚ ବା ଆମେ ଯେତେବେଳେ କ୍ଷୁଦ୍ର ଆମେ କେତେ ଅଛି ସେ ବିଷୟରେ ଆମେ ଜାଣିପାରିବା So then the Sambandha Gyan becomes very strong. So initially our Sambandha he is my Swami and I am his Das. Like we sang that poem, Sarvasva Twamar. Now as we advance in this understanding and chanting, gradually we can come to the understanding of Krishna being our master as our affection for Krishna is awakened. Initially we have attraction, then there is attention, then there is attachment, and then there is eventually as we grow further absorption and then affection. So then you can see our acharyas have sung one song I'll sing just now. ସେ କହୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ଆମେ କେତେ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଯେତେ ଆପଣଙ୍କ ସେଇ ଆପଣଙ୍କର କୃଷ୍ଣଙ୍କର ମହାନତା ମଧୁରତା ଜାଣିପାରିବେ ସେଥିରେ ଆପଣଙ୍କ ସମ୍ବନ୍ଧ ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ଅଛି ଯେ ସମ୍ବନ୍ଧ ଅଭିଧେୟ ପ୍ରୟୋଜନ ଆପଣଙ୍କର ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ସେତେ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ହବ ଆପଣଙ୍କ ଯେତେବେଳେ ଜାଣିପାରିବେ ସେଇ ସମୟରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେତେ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ମହାନତା ଜାଣିପାରିବେ ମଧୁରତା ଜାଣିପାରିବେ ଆପଣଙ୍କର ସେତେ ଆପଣଙ୍କର ସମ୍ପର୍କଟା ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ହବ ତାପରେ କଣ କହୁଥିଲେ ତାର ବହୁତ ସାରା ଷ୍ଟେଜ ଅଛି ନା ଆପଣଙ୍କର ଆଟାଚମେଣ୍ଟ ଅଛି ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ଆଟାଚମେଣ୍ଟ ମାନେ ଆସକ୍ତି ହେଇଯିବ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଆପଣଙ୍କ ମହାନତା ଜାଣିପାରିଲେ ଆପଣ ତାଙ୍କ ପ୍ରତି ଆସକ୍ତି ହେଇଯିବ ତାପରେ ଆବଜର୍ପସନ ହେଇଯିବ ତ ଆପଣ ସେଇଟାକୁ ପୁରା ଆପଣଙ୍କର ଆବଜର୍ପସନ ସବୁବେଳେ ଆପଣ ସବୁବେଳେ ଚିନ୍ତା କରିବେ ଆବଜର୍ପସନ ହେଇଯିବ ଆବଜର୍ପସନ ତାର ଆଫେକ୍ସନ ଆପଣ ପୁଣି ଆଉଥରେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ନେହ ବଢିଯିବ ତ ବହୁତ ପ୍ରକାର ଆଟାଚମେଣ୍ଟ ଆବଜର୍ପସନ ଆଫେକ୍ସନ ବହୁତ ସାରା ଆପଣଙ୍କର ତାପରେ ଇଏ ବଢିଯିବ ତାପରେ ସେ ଅଭିଧେୟ ବିଷୟରେ ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ କହିବା ପାଇଁ ଯାଉଛନ୍ତି Very beautiful song it is. Radha Krishna Prana Mora Yugala Kishore Radha Krishna Prana Mora Yugala Kishore Jivane Marane Gate नाहि मोर जीवने मरणे
ते आरो नहीं मोर कालिंदिरा कुले केले कदम्बेरो वना कालिंदेर कुले केली कदम्बेर बना रतना वेदेरा पर गोसवो दुजना रतना बेडीरा उपार श्याम गौरे अंगे दिवो चंदने गंधा श्याम गौरी अंगे दिवो चंदनेर गंधा कामराडुलावा कवे तेरी मुख चंद्र चामरा ढोलाबो कबे तेरी मुख चंद्र दातिया माला तेर माला जीवोदर गले काठिया माला तीर माला दिबो दोहार गले अधरे तुझिया देवो कर्पूर तांबूले अधरे तुलिया दिबो कर्पूरा तांबूले ललिता विशाखायादि यथ सखी वृंदा ललिता विशाखावदी जत सखी वृंदा आज्ञाया कुरेवा सेवा शरणारविंद आज्ञाया कोरिबो सेवा चरणारविंद श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दासेरनुगा श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु दासेरानुदान सेवा विलास करे नरोत्तम दास सेवाभिलाष करे नरोत्तम दास हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. So in that song, the poet Narottam Das Thakur is telling, my dear Lord, when will the time come? ସେ ନରୋତ୍ତମ ଦାସ ଠାକୁର ଏଇ ଯେ ଇଏଟା ନେଇଛି ଭଜନଟା ସିଏ ଇଏ କହିଛନ୍ତି ଲେଖିଛନ୍ତି ସେ ଆପଣଙ୍କର କାଲି ଆମେ ଡିସ୍କସନ କରିବା ସେ କାଲି ତ ଆମେ ଟ୍ରାଭେଲିଂ କରୁଛେ ଟ୍ରେନର ରହିବା ଆଜି ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଯାଉଛେ ଆପଣ ସେଠି ଆମେ ଡିସ୍କସନ କରିବା ମାୟାପୁରରେ ହେଲା ସୁନ୍ଦରମ ପ୍ରଭୁ ସନ୍ତୋଷ ପ୍ରଭୁ हरे कृष्ण प्रभु दंडवत प्रणाम प्रभु ହଁ ଆଜି ଆମେ ଟ୍ରାଭେଲିଂ କରୁଛେ କାଲି हाँ प्रभु କାଲି ପରଦିନକୁ ଆମେ ପହଞ୍ଚିବା ପରଦିନକୁ ପହଞ୍ଚିବା वो जो ठीक है, एक तारीख दिन आप केतले पहुंचे ट्रेन तो लेट अच्छी प्राय
9ଟା ପାଖାପାଖି ହେଇଯିବ ପ୍ରାୟ ବର୍ତ୍ତମାନ 4-5 ଘଣ୍ଟା ଲେଟ୍ ଅଛି ପୂର୍ବରୁ ତ 15 ଘଣ୍ଟା ଲେଟ୍ ଥିଲା ମାନେ 1 ତାରିଖ ଦିନ 9ଟାରେ ପହଞ୍ଚିବେ। ହଁ ସେମିତି ଯୋଉ ଆଜି ଯେ ଟ୍ରେନଟା ପହଞ୍ଚିଛୁ 2 ଦିନ ପୂର୍ବରୁ ଯେଟା ବାହାରିଥିଲା ଆଜି ସେ 9ଟା ବେଳକୁ ପହଞ୍ଚୁଛି ହେଲା 3ଟା ବେଳକୁ ପହଞ୍ଚିବା କଥା 3ଟା 4ଟା ବେଳକୁ ପହଞ୍ଚିବା କଥା ବଟ୍ 6 ଘଣ୍ଟା ନା କେତେ ଲେଟ୍ ଅଛି ଡିଲେ ହେଇଛି। ହଁ ଠିକ ଅଛି ନା ଆମେ ତ ପୂର୍ବରୁ ତ ପ୍ରଭୁ ସେ ବୋଧେ 15 ଘଣ୍ଟା ଲେଟ୍ ଥିଲା ଦୀପାବଳି ପୂର୍ବରୁ ହେଲା ହଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରଭୁ ତ ଆରେ 6 ଘଣ୍ଟା ଅଛି ତ ହବ ଆମେ ତ ଠିକ ପ୍ରଭୁ ଅଛି କାଲି ବୋଧେ ଆମେ ତ ପହଞ୍ଚିଯିବୁ। ନା କାଲି ନା ପରଦିନ ଆଜି 6ଟା ବେଳେ ଅଛି ଟ୍ରେନ କାଲି ଦିନ ସାରା ଟ୍ରେନ ରାତି ସାରା ଟ୍ରେନ ପରଦିନ ସକାଳୁ ହଁ ପ୍ରଭୁ ଠିକ ଅଛି ଆମେ ପ୍ରଭୁ ବୋଧେ କାଲି ପହଞ୍ଚିଯିବୁ କାଲି ସକାଳ 6ଟାରେ ଅଛି ଟ୍ରେନ। ହଁ ଠିକ ଅଛି ଆପଣ ପହଞ୍ଚି ଯାଆନ୍ତୁ ହେଲା